Nungatakas tabigi siya liturgi na digijangi dang marhasurungan manangi sepe luhut na tinopa ni debatado rap na hinokop jala na niasian ni tuhata alani tabigima barita hatutubu ni tuhata Jesus si paluai sianak kamata inata parhalado resot. Lukas 2 ayat 1 sahat rodiopat. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Augustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangan perjolo mai uju di gonggomi sekerenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret. Nakok tuluat Judea tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5 satro di ayat pitu. Pasuraton dirina rap dohot si Maria oroanai nong gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida